Kangthero joto media phainai rokno khapang khakchangma yaphaio. Tini bo chwng press meet ma khemo ni bwthai male bo se miya je BJP rokni joining program hiya Dorja Bazar o ye khemo. Abo no twiye chwng press meet ma khem se mo mike bro kau phi saye para para o gari hui saye kau phi saye bro je chini borok no Tripura Mothani borok join khemi hiye borok sama o chini Tripura Mothani kuno jaga kuno kuno elaka kuno chini rok phaiye miya o phaiye join khe phaiya borok kau phi saye je bo mitha prochar khemo kau phi prochar khemo abono chwng betha khe naisleo borok joining khe rikhe kau buino saye joining khe ridi bo kau phi saye lugurokno je bibranto khemo abo borokni rajnitik khemoni against o hiya ang ma tongo abo din bo borok bodima bondo kheni wngtho bui buima borok kheni ni khe bui bui khe kheri tho miya chin thanai JP Nadda je borokni je national president phai pho se borok kwrwi wng tong thini jaga aro chin Kanchanpur ni borok je target hiye tunamo borok se borok se kwrwi aphu jaga bai khe miya Reboti bo MP sadharon chini borok nang MP phaimo bai aroni hajar hajar borok bini team khe join khe tini ro chini team le Tripura Motha le join khenai kwrwi aro borok twi join khenai tongo CPM ni mangni maktham tere IPFT bo miya kipu nao joto ni tongo je resign khenai rokni dol ni bising keha khe noi abono se borok khe kau bara khe saiye borok ni political position no bang khe twi ani ma brom mai ani man bo borok khe bo kau phi saiye chini jonogon no phains pai ani man bo khe borok bo chal chole mo bo no chwng naisleo tero bodin khe kheni tang tho khe abono chini Tripura Motha joto jaga no strong no tong tini phano chwng aboni chwng phnu ha je chini Anando Bazar o keha region committee bai chwng je bazar rally khemo se borok ni miya joining program ni borok je klaimo aboni dui guna chini borok twiye chwng tini region keha se aswk wng tong khe chwng pura chini block committee bai khe hwnkhe boni tin double chwng khe phunuk maya aboni keha simple tini chwng borok no phunuk ha. Tini ni rally o total msa borok klai hala? Chini tini hajar sa cross khe o aswk jona sadharon chini bo region committee satta bisi ni kheye chwng region committee khama abo committee ni twi dulmung bai tini je bazar rally khemo se borok ni pura division ni division khai borok central level ni borok phaiye joining program khe ri tin sa aswk borok bang ri maya chwng abono top phaiye chwng phunuk ha abon hoite na promano je chini phaing ro chini Kanchanpur o msa tong khakchang.